¿Qué tal, compañeros de Automotriz Valencia? En esta ocasión tenemos aquí con nosotros otro poderosísimo Chevrolet Sonic, amigos. ¿Para qué nos lo han traído? Lo traen de Tlalnepantla, amigos. Un saludo a Lalo, que nos mencionaba cuando ingresó aquí con nosotros que se ha podido apoyar para él mismo realizarle bastantes servicios a su vehículo con los videos tutoriales que les mencionamos y que les compartimos en este canal. Como por ejemplo, él se aventuró a cambiar la valvulita check de aceite, sí, la que va detrás del alternador en el monobloc, la de color naranja, la que puede provocar ya sea pérdida de presión hacia el sistema BBT, ocasionando que se descarguen de aceite, siempre y cuando se quede pegada, cerrada, y lo cual pues originaba ruidos extraños al primer arranque en este vehículo. Y pues nos comenta que ya le ha metido bastante mano, ahora sí como decimos acá, ya le metí mano, ya le avancé lo que pude, pero ahorita tiene una falla que, a pesar de que tiene idea de lo que pueda hacer, decidió mejor traerlo acá con nosotros para que lo apoyemos. Mira, te platico, vamos al interior. Lo que te digo es que él reporta, de hecho me enseñó una fotografía, reporta que se le activa el check engine parpadeando de manera intermitente, acompañado del ABS, del testigo del ABS. Esa falla, pues yo creo que ya muchos sabemos, pero aunque la sepamos y la relacionemos exclusivamente a un componente, pues quiero que sepan que no siempre es así. Trae un código de falla, un P0300, un misfire, que lo puede solucionar de diferentes maneras. Una falla de cilindros, cuando se activa el misfire, el P0300, nos está haciendo referencia a que tenemos un problema en el encendido, que tenemos una falla de cilindros, que puede ser originada por bujías en mal estado, puede ser originada por inyectores en mal estado, puede ser originada por cables de bujías en caso de que el vehículo venga equipado con cables de bujías, con bobina de encendido, con el arnés de la bobina, con un fallo en inyectores, con un problema, como ya les hemos mencionado, les hemos compartido bastantes videos en los cuales pues vienen ya con un misfire, ya se le cambió bobina, se le cambiaron inyectores, se le cambiaron bujías y la falla persiste. ¿Por qué? Porque también ese misfire, ese P0300, lo puede provocar un fallo en la junta de cabeza de motor. Y ojo, no es necesario, si esa junta falla, está rota, está quemada, muchos esperaríamos encontrar emisión de vapor, de humo por el sistema de escape, y no siempre es así. Lo puedes ver reflejado en consumo de anticongelante. Lo puedes ver reflejado en que tarda en arrancar cuando tienes una junta dañada. ¿Pero por qué tarda en encender? Porque está mojando las bujías, y una bujía pues mojada va a tener deficiencias, como las velitas del pastel, amigos, si me permiten el ejemplo. Esas velitas o esos cerillos húmedos pues no van a encender tan fácil. Lo mismo con las bujías de encendido. Si están húmedas, ya sea de aceite o de anticongelante en el caso de que tengamos un problema en junta de cabeza. Y ojo, no forzosamente te va a tener emisión de humo blanco por el tubo de escape, porque muchos esperan eso. No, si fuese junta, tuviésemos humo por el escape, y no tenemos, entonces no es junta. Checamos compresión y la compresión está en 150, entonces no es junta. Por ahí, si tuvieses duda de esto, tenemos ahí un videíto donde te demostramos que nos llegó un Sonic RS que tenía un misfire, falla de cilindros, pero tenía buena compresión, compañeros. Pero ya cuando realizamos una prueba de hermeticidad de la junta de cabeza, ahí era otro cantar. Y la prueba está en que se retiró la cabeza y efectivamente la junta estaba rota. La junta estaba rota. Tenía buena compresión, tenía consumo de anticongelante, pero no tenía emisión de humo blanco o vapor por el tubo de escape. Ahí nada más, porque estos vehículos de repente sí nos confunden bastante en el diagnóstico. Observen, amigos, el vehículo ya está encendido, check engine parpadeando,
y el ABS, testigo del ABS activado. Nos está indicando que tenemos un fallo en cilindros. A nosotros nos va a tocar determinar el porqué de ese fallo de cilindros, como les mencionaba, si es bobina, si son inyectores, si son bujías, si es algún fallo en computadora, en alguna línea. Chécale el kilometraje del poderosísimo Chevrolet Sonic de Lalo, que es de 111,520 kilómetros. Y pues bien amigos, ya después de realizar algunas pruebas, podemos descartar un fallo en inyectores, podemos descartar un fallo de bujías, podemos descartar un fallo de arneses, un fallo interno de cilindros, ya sea por válvulas, por anillos o por cabeza de motor. Miren nada más, aquí les presento este osciloscopio de Snap-on, útil para la eficacia, para poder realizar las mediciones correspondientes en este tipo de diagnósticos. Pues bien, aquí ya se determinó que el fallo, amigos, está en la bobina de encendido. Y ojo, aquí yo les voy a compartir algo de las experiencias que hemos tenido. Han llegado vehículos con misfire, en los cuales pues de pronto podemos cometer los errores de se prende el check engine, parpadea y el ABS es bobina. No siempre es así, porque ya nos ha tocado, oye, me marca misfire, se activa el testigo del ABS. Yo personalmente ya le cambié bobina porque miré un video y dice que es la bobina de encendido. Y oh sorpresa, aunque le haya metido la bobina original, el problema persiste. Y en muchas ocasiones lo hemos solucionado dándole servicio a los inyectores, cambiando bujías. En temas mayores, pues ya realizar un cambio de junta de cabeza de motor, y en otros tantos fallos posibles en la computadora de motor. Hacemos esta aclaración pues para que de pronto no se vean involucrados en un gasto innecesario, amigos. Todo merece un buen procedimiento de diagnóstico. Y miren amigos, una manera de verificar si la vibración que se percibe en ocasiones, si no tenemos el check engine activado, ya que en muchas ocasiones un misfire no siempre nos ha tocado que active el check engine. Mira, la clásica es colocar un billete y fíjate cómo se mueve. Es señal de que estamos teniendo un flujo de gases de manera intermitente. Ahora sí que los famosos, como decimos, que se anda pedorreando, que anda ahí fallando este vehículo. Acércalo un poco más el billete. Ahí está, compañeros. Amigos, ya le cambiamos su bobina, no hemos borrado el check engine. Y date cuenta, sin borrar el check engine, en automático se borró el testigo del ABS, el check engine ya no está parpadeando. Y ya en la parte trasera del vehículo, en el escape, pues ya no tenemos problema. Miren, aquí tenemos su bobina de encendido que ya le cambiamos. De este lado tenemos la otra. Y pues la verdad ya está dañada, compañeros. Está totalmente estrellada. Ahorita no la voy a destapar porque vamos a esperar a que nos autoricen el presupuesto, pero pudiéramos dar por concluido este servicio. Misfire, P0300, check engine parpadeando, testigo de ABS activado. La solución, cambio de bobina. Y les recuerdo, no es ley que siempre tiene que ser la bobina. Puede ser bujías, puede ser junta de cabeza, puede ser inyectores, puede ser el arnés, puede ser computadora, etcétera.